Siri masingcang thangkausina. Dili kormo pura khakisa jong na hai no khusaka phaiphaiye yasko bai khisigai. Norom ekdam negative sinjoni tamo. Obo hai obosta no goya joliya tongba dili ba kita tongna la jota joliya. Murku robon sawoi waisino thoi somjai tongkata mokol phiok simalia mokol kiyoklia pura robon mani marang kata robon sai tongkha robon mani mo hase hamlia tini nukalai dora tini doctor phungna mani doctor se malalia ne emergency bagi phano kri biang thang sai mia miang boisuko Cerai kang ami hamjago cute dong tori thangkai sidoi thang. Goyam kumun khagi sagara nako. Nuko sagao kawoi khagi sagara nako. Yang te bukai mano. Yang te bukai mano hai pero nuko saga thangka hangka ekdom ani yak bai khagi nai ja. Yang te hangka to wa bai simise khagi manai o haksal ni khagi maya nai ambagai nuko sagao kawoi ani yak bai khagnai. Norong nai tong dia ni blog nuku sagara kana bagi siri songsai nakha I ko nuhuya da yang te goyam oro thangai khagai ni jabo kagara nakho ang saka siri ko kagara nakho to mobile butong ma ba kisa kaham khai nai ma kana haisi Makage paikan. Juta ka bolia. Nko juta ka biye he. Kasai phaisu. Nai geri. Iko goyam nuk saka nokha. Amo. Kong rai ba man ja wasina. Horo kahmu thusi malia bukung rok kupungoi. Sakau ko bani wati phaijaglia. Watu bukai yang tiba wa bai khagi mang khamuta o haksal ni wa bai khagi mang khamu goyam kumun pai ma haising tongkha deli khagi sajak bala ambage kumun deli khagi sajak deli iko omo hai rok thik khata Dili kormo pura khakisa jong na hai no khusaka phaiphaiye yasko bai khisigai mara khai to ni jak dili no khusaka kai fe khakjak tong kai kujuk sakao pura kaise kotuma tong iko khagisa gara na ko do fresh ekdom sakara na ko norom ekdom aslang bai khai ko Janan ठीक खा बेला कुमन खेंगया वाव नबर सिप हरि को नबर सिप तong thong mani nokha wow na thong dokha nokha nunggo em sanda yasak do kes yasak do ang khitar hana marlia da hitiba pocket dadi Bolo la le bo be sir den hap ka bo meow yang khri menu hai kona be kana habo nan telang de kana ko pe jalo ko to mano basa jaman ne kana he
goyam kumunin bagai ekdom tuilolo ko bini kelai mani mokhang ata hang tong kosam tong ata bithi sai tong doctor nai jabe tam yak ba khisi tong sa de Sana bu Kokborok. Ekor kimita. 와이시나 사중 부사 kalaiman ke ba omong marang khata busa kalai ekdom thak tok da kha yang mokol somsaka bua bo bini bua o tolani kalai furuno ma lori khata lori atong mani lori kha ngai o bini khuksi rok bo phatika amsuk bokhorok ni himjaga dangerous ka kalai habo hasi te kaisi sa kana na ko koyang kalai makhang kiri masing sang khangka osina sida hain buma bai bu sabai ba pre ba puru oh my god orno omo buma ba oi puru tong hata mai rok sar jong ka e orno boy tong hata mo ano warnai mo thangna ani blog ang reja ano warnai mo hukni jora ba doram pairok joton nakono available na heda mo hukni chakamra mo hukni angko kangrang mokhe kisa kuthung kota doram pai mo hangka ke kukhoi ungjak kumun ekdom tok bahan rok bai songsanang ka thik ta tin khata moi songka kangrang bai alu o khundro piroi botui songja tabu no dugano phai sok pai drop abose nage de sinjoni tamo obo hai অবস্থা nuguya joliya tongba thamsi kaya tong orono chanai orono khinai busuk loss khai kana hadi daily haika sajago babre hadi bin buwa tamo lo hadangkha saijime bote khasu kora date khosina ra oi khubai khe bo phangla se amsuk gura kha sai mano ga upanadi amsuk gura kha wasigai iko tamo অবস্থা khai kya o bo phangno bin buwa bai wasigai ga mo hai kiti ro bata mo sinani thamsi skawo tolong manjama pote sinjana ka thangna ragla thamsi kamani dugan phai klok kamani wasina oba hashi noguri ri phayo tabu no dugan phai klok drop thamsi wasina wasi cha bai jak biscuit dili ba kita tangna la jada joli ya thamsi kamani manjama poti bo tai yoli able sinjo los khaisuka busuk los khaika mimi ro bo sajago sukno ya hati sajak tongnai o cartoon bising rogo biscuit rok mimi rok jatri jat tongkoi mia ton mai sajago oro signature soda se wasi sajak negedi signature rogo soda se wasi cha botte rai kosa sinjo ma wana sukan lepa